Salve família, Cleus Mano Punga MC Pícaro Explica Antes nu kumesa vídeo família skrebe na kanal, kumenta, kompartilha e dexa kel like pa subir atenson di família. Nu sen faze vídeo undi ki nu sta, sta tudu pa nu faze kel vídeo li nton, mas so ki nu ka faze kel vídeo pa da un bokadu di preguiça. Nton gosi nu sen faze un breve vídeo li na rua. Nton ta spera ma nhos ta kurti, nhos ta kumenta, nhos ta dexa másimu di like nhos pusível na kel vídeo li pamodi vídeo li é mutu inportanti. Nu sen fala sobri MC Prego Prego dja faze diklarason pa novu namorada. Pa mostra ma MC Prego Prego ultimu pikena ki arranja kada mutu sabi ki é Vanessa. Nton MC Prego Prego dja faze un senas diferensiadu y dja faze un diklarason di amor diferensiadu pa un tal di Patrícia. MC Prego Prego nton skreve na kabesa 2 korason y Patrícia. Skreve, e skreve P di Patrícia. Nton e bai la na si perfil e posta si fotu li na story di Instagram nunde ke ta fla Patrícia si dja kalma, dja kalma Patrícia. Nton MC Prego Prego kaba di faze un diklarason di amor pa algen spesial. É si mano, gaju ten ki ta vive, si ntende, ten ki ta kurti esa joven, ten ki ta kurti kel momentu la ku un algen spesial. I é si Prego Prego, toma kuidadu pamodi abos tudu bes ku kumesa ta namora minis ta fadiga. Bu sabe ultimu romansi ki bu tivi ku Vanessa kada sabe. Nton nu ta spera ma kel relason li ta da txeu frutu i ma ta kóre tudu dretu. Nton nos manu MC Pregu Pregu dja ta onda ben ku sénas di amor. Pur isu ki MC Pregu Pregu fla kalma, bu sabe kel novu son ki MC Pregu Pregu li sta ta lansa Kabelinhu ku Bela i pa odja ma MC Pregu Pregu sta xonadu rialmenti. Nu ka sabe pa kenha. É un tal di Patrícia. Nu ka sabe Patrícia é di undi. Bu intende? Prego, só ku ranja pikena ki ta kumesa ku V pamodi últimu bes ku ranja pikena ki ta kumesa ku V kuza ka da sabi. Djo ranja ku P di Patrícia, gosi é pedrada. Bu intende? Gosi é pedrada ku ta dadu. Patrícia, pedrada. Bu intende? Vanessa. Fakada. Nton, é kela, brinkadera apárti, nu ta dizê ma tudu felisidadi i ki tudu ta kóre diritu na se vida i tudu ki ta da sértu. I bu sima pregu pregu un artista ki ten txeu taléntu i sénpri ta traze múzikas ki ten stadu ta da txeu ki fala i undi ki el pasa i el ten stadu ta faze bons trabadju, el faze bon trabadju la na ilha di la na Somada, N ta fla ilha no, la na Somada undi ki el ba aprizenta un grandi xou ku banda. I si, bu ta odja ma manu sta ta evolui tudu dia, manu sta ta trabadja tudu dia i pa ten un perkursu bon i ta spera ma tudu fans ta suporta i pregu pregu dja sigi se bonde dja sigi se vida bo mi sta na otu kaminhada mi sta ta gosta di otu pesoa mi sta ku otu dama ki é Patrícia ki Patrícia é únika ki mi si pregu pregu faze diklarason di amor rialmenti undi ki el ba skrebe se nomi a omenajen MC pregu pregu sta rialmenti apasionadu pa kel tal di Patrícia li. Pregu pregu, bu ten ki ta mostranu, ma tanbe si bu mostra ta straga pamodi aves bu ta mostra ta kaba pa straga pa pesoa di redi sosial ninhun ka ta brinka, senpri es ta kaba pa faze un senas ki ta fika konplikadu aves ti ki ta fika feiu. Kuzê? Li na redi sosial é konplikadu, ora ki bu mostra tudu algen ta fika ta sabe, tudu makaku ta fika ta sabe, tudu odju gordu ta fika ta odja, nton dja konplikadu, ka bu mostra, vive bu relason sima sta la na sijilu, ke ta di Patrícia, dja bu sai kual é, Patrícia bo tanbe nhu ta kuidadu, bu sta ku MC pregu pregu, bu sta sujeitu a fika famoza, ma so ku el ku so ku so ku xete, pamodi MC pregu pregu é un gaju mutu famozu, é un di ki txeu minis ta kurti, sta ku MC pregu pregu, e si MC pregu pregu más un bes. Dja faze diklarason ma bu ta tene pregu pregu, pregu pregu, toma kuidadu, toma kuidadu ku fakada, ku fakada, toma kuidadu pregu pregu. Fui, família nu ta konta na prósimu vídiu, tinha se kual é, vídiu dentu sukuru, ma nu sta li ok, nu sta li na street ok, nos fui.